తన యందే ఉండినటువంటి ఆనందమును, తన యందే ఉండినటువంటి శాంతిని తాను విస్మరించి బయట ప్రపంచమునందు ఉన్నదని విశ్వసించి కాలమును వ్యర్థం చేసుకుంటున్నాడు మానవుడు. Люди тратят все свое время, веря, что покой и счастье находятся во внешнем мире, забывая, что они находятся внутри. సకల విద్యలు నేర్చి సభ జయించగవచ్చు, పూర్ణుడై రణమందు పోరవచ్చు. Благодаря своим знаниям и учености вы можете одержать победу на собрании ученых или на поле битвы. రాజరాజై పుట్టి రాజ్యమేలగవచ్చు, హేమ గోదానము ఇయ్యవచ్చు. Родившись царем царей, вы, несомненно, можете править всем царством и раздавать в качестве милостыни золото и коров. గగనమందున్న చుక్కలు లెక్కగొనవచ్చు, జీవరాశుల పేర్లు చెప్పవచ్చు. Вы можете сосчитать количество звезд на небе. Вы также можете назвать все виды живых существ. అష్టాంగ విద్యలు అన్ని నేర్వగవచ్చు, You can also learn చంద్రమండలమైన చేరవచ్చు. Вы можете изучить все 8 ступеней знания и даже высадиться на Луне. కానీ కానీ దేహేంద్రియములరికట్టి మనసు నిలిపి అంతర్ముఖము చేసి నిశ్చల ఆనంద చిత్తుడై నిలువలేడు. И все же человек не может полностью контролировать свое тело и чувства. Он не может контролировать свой ум. Он никогда не сможет обратиться внутрь себя и пребывать в состоянии блаженства. మానవుడు శాంతిని ఆనందాన్ని పొందుకోవడానికి ప్రాప్తించుకోవడానికి తగినటువంటి అవకాశం లేదని విచారించడంలో ఉన్నటువంటి అంతరార్థాన్ని మనం Мы должны గుర్తించాలి. понять, почему современный человек испытывает печаль от того, что у него нет достаточных возможностей для поиска и обретения покоя и మానవునకు счастья. దేహబుద్ధి అధికమవుతూ వస్తుండాలి. Это чувство привязанности к телу постоянно возрастает в человечестве. దేహము నాది అనుకోవటంలో తప్పు లేదు, కానీ దేహమే నేను అనుకోవటంలోనే పెద్ద తప్పు. Нет ничего плохого в том, что вы считаете тело своим, но вы не можете полностью отождествлять себя с телом. Это большая అది ошибка. ఈ అశాంతికి, ఈ అసంతృప్తికి మూల కారణం. Это главная причина беспокойства и недовольства. దేహబుద్ధిని క్రమక్రమేణా ఎంతవరకు మనము తగ్గించుకుంటూ వస్తామో అంతకాలము లోపలే మనము ఆనందాన్ని, శాంతిని మనము అనుభవించగలం. Чем больше вы постепенно отказываетесь от отождествления себя с телом, тем ближе вы оказываетесь к достижению этого блаженного состояния. నిద్రావస్థ యందు ఈ దేహాభిమానము ఎక్కడున్నది? В состоянии глубокого сна, где находится эта привязанность к вашему телу? ఎక్కడున్నదో తనకే తెలియదు. Он не знает, где она. కానీ తానున్నాడా? Но ఉన్నాడు. человек там или нет? Да, он там. గాఢ నిద్ర ఎందుకుడును మానవుడున్నాడు, В состоянии глубокого сна он కానీ присутствует, ఎక్కడున్నాడు అనేటువంటిది తనకే తెలియదు. но он не знает, где находится. అది మరణించిన తర్వాత కూడాను తాను ఎక్కడ ఉన్నాడు అనేటువంటి విషయం కూడాను దీనికి సంబంధించినటువంటిది. Точно так же дело обстоит и с тем, что произойдет после нашей смерти. నిద్రలో తాను ఎక్కడున్నాడో మరణించిన తర్వాత కూడాను అక్కడే ఉంటున్నాడు మానవుడు. То состояние, в котором человек находится во время глубокого сна, остается таким же и после смерти. కనుక సర్వము కూడాను మానవుని హృదయం నుండియే ఆవిర్భవిస్తూ వచ్చినాయి. Поэтому все исходит из нашего человеческого сердца. ఈ సత్యాన్ని మానవుడు గుర్తించుకొనలేక హృదయమును అత్యంత దూరంగా ఉంచుకున్నట్టుగా భావిస్తున్నాడు. Человечество не признает эту истину, считая, что сердце человека находится на расстоянии. ఈనాడు మనము నిత్య శాంతిని మనం అనుభవించాలనన్నా మాటలు తగ్గించి, మాటలు నోరు మూయించి హృదయాన్ని తెరిపించాలి. Чтобы обрести вечный покой, мы должны быть кратки в словах, закрыть наши уста и открыть двери своих сердец. ఈ అంతరార్థమును గుర్తించే ప్రాచీన పురుషులు అరణ్యములకు వెళ్లి మౌనమును వహిస్తూ వచ్చారు.
Поняв этот внутренний смысл, древние мудрецы и святые проводили время в лесу, соблюдая కానీ молчание. ఈనాటి మానవుడు హృదయాన్ని మూసుకొని నోరును తెరుచుకొని జీవిస్తున్నాడు. Но что делает современный человек? Так это закрывает свое сердце и открывает рот. మనము నోరును మూయాలి, హృదయాన్ని తెరవాలి. Мы должны закрыть свои уста и открыть свои сердца. అక్కడనే భగవంతుడు నివసిస్తున్నాడు. Там пребывает Бог. పాండిత్యములో భగవంతుడు లేడు, В науке нет Бога. క్షేత్రములో భగవంతుడు లేడు, Нет Бога в సాధనలో паломничестве. భగవంతుడు లేడు, Нет Бога в духовной практике. వేదములో భగవంతుడు లేడు. Нет Бога в ведах. అన్నింటి ఎందుకు ఉన్నాడని భ్రమిస్తున్నాడు. Мы обмануты ощущением, что Бог присутствует కానీ ఎక్కడ везде. ఉన్నాడు? తన హృదయమునందే Но где ఉంటున్నాడు. Бог? Он пребывает на алтаре вашего сердца.